لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу азиз дин къардашларым, бугюн сизге ва оьзюме эс тапдырма сюемен. Тангала суббота гюн ахшамында Шагьбан айны 15-нчи гечеси бола. 15-нчи гечеси деп айтагъан зат, ону гьакъындан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадислери бар. 15-нчи гечеси Шагьбан айны йылны ичинде шолай гюнлер биргине-бир бар. Дагъы ёкъ. Биз Шагьбан айны сыйлыкъларыны гьакъындан айтдыкъ гетген жума. Нечик оьзю Шагьбан ай сыйлы экенин. Айрокъда 15-нчи гечеси, ону сыйлылыгъы о дагъы да уллу. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам не этген шо гече? Ва шогъар ошамакъда бизге уьлгю бар. Пайхаммарыбыз Аллагьу Таала оьзюню гетген гюнагьларындан гечген ва гележек гюнагьларындан гечген, нечик Аллагьгъа ялбарып тилеген шо гече, не дуалар этген, бу гелеген гьадислерден англашылажакъ. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам этген сонг, биз, гюнагьгъа батгъан адамлар, пасат заманда яшап, оьсюп турагъан адамлар, миллион керен бек агьамиятлы бизге бир тарыкъ шо. Хантав болмай, шо гюн сыйлылыгъын оьтгермеге. Шо гечеге муна гьалиден окъ, муна бугюн жума гюн, суббота гюн ахшам. Гьалиден окъ ниет этип, онгарылма тарыкъ. Аллагьдан тилеме тарыкъ. Бары затны башы Аллагьу Таала тавфикъ береген. Аллагьдан тилеме тарыкъ: «Я Аллагь, магъа насип эт шо гюнню баракатын алмагъа, шо гюнню хайырын алмагъа», — деп. Гьали эсгерейик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин. Кёп хабарлар бар о гечени гьакъындан. Бириси: ما أخرجه ابن ماجه عن علي كرم الله وجهه. Али асгьаба, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны узукъары, гиеви, узукъары, Аллагь рази болгъур, хабарлай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп: إذا كان ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها. Шагьбан айны 15-нчи гечеси болгъан заманда, قوموا ليلها, дей, гечесинде туругъуз, дей. Не этме туругъуз? Телевизоргъа къарамамы, хабарламамы, къонакълай бармамы? Къыям деп айтагъан зат, туругъуз деген затны маънасы, бир багъананы тургъузмакъ учун бегитме тарыкъ. Шо гюн айрыча, шо ватсабынг бармы, телевизор бармы, къонакълай айланмакъ бармы, къыдырмакъ бармы, ашны гьайы бармы, шо бар вниманием, шо бар затны къоюп, бугюн мен къойдум только Аллагьгъа ибадат этмеге. Яшларынга, къатынларынга буварып, шолагъа да, я мен этмеймен деп, оланы къойма тарыкъ тюгюл, олагъа да сёндюрюгюз, къайтарыгъыз. Яшларынг къулгьулар охуп билеми? Салават салып билеми? Тапшур гьарисине, сен 300 керен, сен 500 керен, сен Ясин оху. Жыйылып, семьянг булан Аллагьгъа дуа этме тарыкъсан. Неге тарыкъ экенин билесен, гьали дагъы да эсгережек ахырында. وصوموا نهارها. 15-нчи гечени гюндюзюнде де ораза тутугъуз дей. Буюра Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ким сюйсе деп айтмагъан. Но о борч тюгюл. Шо борч йимик буюра, этигиз шону деп. Эртени къачан бола? Гече алдын геле, воскресенье гюн, выходной гюн эртени болажакъ. Ораза тутма тарыкъ. Шо эртенде ораза тутгъанда, оразаны да шолай гьюрматын, шо бир сутка сама адам гьар заманда сакъланма тарыкъ буса да, шо вакъти айрыча бек сакъланма тарыкъ. Себеби, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгере, неге буюра шо гече шолай болмагъа ва гюндюзюнде ораза тутмагъа? فإن الله تعالى ينزل فيها لغروب الشمس إلى سماء الدنيا. Аллагьу Таала оьзюню малайиклерине буюра деп айта. Шо гечесинде дюньяны кёгюне тюшюгюз, ахшаминокъ деп айта. Гюн батмакълыгъы булан. Гюн къачан бата? Маркача намаз. Суббота гюн маркача намаз. Шо вакъти буюра. Не деп? ألا مستغفر فأغفر له. Бармы Аллагьдан гюнагьларындан гечмекни тилеген адам, гечейим деп. Аллагьу Таала оьзюню рагьматы ювукълугъун англата. Шончакъы да айрыча буюра шо гече. Гюнагьыбыз ёкъму? Гюнагь сав йыл ичинде жыйылгъан. Ким Рамазан айгъа етишсе деп айта гьадислерде, башгъа гьадислерде, ва оьзюню гюнагьларындан гечилмесе, шо Аллагьны рагьмусундан арек болсун деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуа этген. Рамазан айгъа гиргинчеге, муна гьалиден окъ лап ювукъ болду, эки жума къалды. Гюнагьларындан гечилип, таза кюйде гирме тарыкъсан. ألا مسترزق فأرزقه. Бармы ризкъы тилеген адам, Аллагьу Таала оьзю малайиклерине буюра: «Мен шону ризкъысын берейим». Ризкъы не зат? Тарчыкъ яшай адам яшавда, къыйын, не этсе де тюзелмей. Аллагьдан шогъун ризкъы тилеп олтуруп, Аллагьдан, семьянг булан: «Я Аллагь, ризкъыбызны эркин эт, гьалал ризкъыны насип эт. Аллагьым, билип, билмей этген гюнагьларыбыздан геч, Аллагь. Гьёкюндюк, тавба этдик. Дагъы этмесге къаст этдик, я Аллагь», — деп, шолай Аллагьгъа ялбарып, бирче тилеме. ألا مبتلى فأعافيه. Бармы авругъан адам, балагьлагъа тутулгъан адам, мен ону къутгъарайым, дей Аллагьу Таала, шу гече. Аллагь тюгюлмю бар затдан къутгъарагъан? Аврувунг бармы, докторлар къыйынын табып болмайгъан? Тиле, Аллагьгъа ялбар. Онда барасан, харж чыгъарасан, яда балагьлар бола, бир авария бола, бир от тюше, къыйынлыкълар кёп яшавунг. Тиле Аллагьдан, فأعافيه, мен шуну саламат этейим. ألا كذا، ألا كذا، حتى يطلع الفجر. Аллагьу Таала шо малайиклеге буюруп, малайиклер шулай айта туруп, оьзлер халкъгъа билдире туруп, чакъыра туруп, эртен болур деп айта. Ай, маркача намаздан эртен намаз болгъунча малайиклер. А сен юхлайсан, кино къарайсан. А сен саялы малайиклер сагъа къарышгъан: «Эй, тиле, берейик», — деп. Аллагьу Таала бере деп. Малайиклер ялкъмай, а сен ялкъасан. Заманынг. Нечик болажакъ да бизин шюкюрюбюз Аллагьгъа? Дагъы болмагъан заманда яссы намазгъа оьзюнг бар эдинг. Эртен намазгъа да шо гюн айрыча бек къаст этип, юхлап алмай, онгарылып, тез ятамсан да тез ятып, шо сен эртен намазгъа турмай къалагъан кюй болмайгъан кюйде. Амма гече берсенип, тулугъан тартаман, къуллукълар охуйман деп эртен намазгъа турмаймысан, сен билемисен, геч ятсанг турмайгъанынгны, аз-маз бир къайдада этип, лучше жамаатгъа яссы намазгъа да бар, эртен намазгъа да бар. Неге тюгюл эсе гьадислери бар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ким яссы намазны жамаатынан къылса, гечени яртысын ибадат булан оьтгергенни зувабы болур деген. Ким эртен намазны жамаатынан къылса, къалгъан яртысын да толтургъан болур, сав гече юхламай ибадат этген савап болур деген. Межит арек де къойма, квартирада тураман, 12-нчи къатда тураман деп. Машинлер берген Аллагьу Таала. Ону шюкюрюсюн этме тарыкъ. Эринме, гьайдап бар. Дагъы уллу гьажат, дагъы уллу къуллукъ боламы адамгъа? Шу гюн бар мурадынгны битдиремен, Аллагьу Таала гелди. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Эки де намазда жамаатда нечик де барыбыз да болуп табулмагъа, шу гюнге къадар. Ва бары да тынглап. وأخرج الإمام أحمد أن رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, имам Агьмад риваят этген, гьадислерине чыгъаргъан: «يطلع الله إلى خلقه ليلة النصف من شعبان». Аллагьу Таала оьзюню халкъына къарай деп айта 15-нчи гечесинде Шаъбан айны. Аллагь къарай дей. Мундан не англайбыз? Башгъа вакътиде Аллагь къарамай. Неге айрыча 15-нчи гечесинде къарай дейбиз? Кёп аятлар бар Аллагьу Таала айтагъан: Аллагь биле сиз этеген затны, Аллагь эшите сиз этеген затны деп. Аллагь гёре деп айтагъан зат да бар. А мунда Аллагь къарай. Дюньяны кёгюне малайиклени тюшюре дей. Муну маънасы недир? Гьали сени гьакиминг сен этеген затны биле десе, гьа, бир башгъача юрегинге къоркъув геле. Огъар о эшитип тура сен сёйлейген затны десе, дагъы да къоркъув геле. Амма сагъа къарап тура, гелип уьстюнге десе, нечик агьалинг башгъача бола. Аллагьу Таала муна къарай. Шо гюн айрыча къаравну маънасы шо. Шончакъы да бек айрыча къарай. Рагьматны гёзю булан, ай, рагьмат эте, гюнагьларындан гече. Яда буса гюнагьлар этип турагъанлагъа шо гюнлерде айрыча Аллагьны ачуву да чыгъа. Аллагьны ачуву чыкъмакъ, ай, Аллагьу Таала азап бере. إلا اثنين деген. Аллагь шо гече бары да халкъдан гече деген, эки адамдан тюгюл эсе деген. Бирдагъы башгъа гьадисде алты адамдан тюгюл эсе деген. Эки адамланы бириси бир гьадисде эсгерген, مشاحن, ачув тутгъан бусурман къардашына. Шо гече бар ачувун да тайдырып, Аллагьым, мен гечдим менден бары да бусурманлардан, магъа ким этген буса да, Аллагьым, менден де геч. Сагъа зулму этген адам, сен парахат бол, Аллагьу Таала бир де сен огъар дуа этмесенг де, Аллагьу Таала огъар этежек тийишли. Бирдагъы бир зат бар. Аллагь бизин Пайхаммарыбызны рагьму булан йиберген. Языкъсынмакъ булан. Болгъан чакъы, я Аллагьым, азап берме шогъар да, биревге де къойсана. Бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню умматы бары да женнетге гиргенни сюе. А сен биревге къаргъасанг, огъар яман дуа этсенг, Пайхаммарны умматындан бирев жагьаннемге гирмеге себеп болур. О Пайхаммарны юрегин къыйнагъан. Огъар яман дуа этген булан сагъа не болар? Я Аллагь, яшлары къырылсын, олай болсун деген бар. Я Аллагь, ону юрегине Аллагь иман салсын. Онда, менде арабызда сююв салсын. Огъар тиеген зат бар. Душман болгъанда не бола сагъа? Яхшы якъгъа тилеп уьйренсегиз, валлагь, юрегигиз иманны татывун табажакъсыз, ял да болажакъ башыгъызда. Неге тюгюл эсе, малайиклер бар дей. Сен бусурман къардашынга яхшы якъдан дуа этсенг, Аллагьны малайиклери бар, я Аллагь, сагъа да шолай болсун. Сен огъар яхшы дуа этсенг, о сагъа айланып геле. Шексиз зат. وقاتل نفس, адам оьлтюреген адамдан да гечмей дей Аллагьу Таала шо гюнде. Гьали биз эсгердик сыйлы къайдасын. Гьали мен билеген къайдада сизге англатдым ибадат булан нечик гюнагьлардан сакъ болма тарыкъны. Но болса да Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бизге уьлгю болгъан бар затда. Пайхаммар алайгьиссалам не этген экен бу гече, къарайгъыз. Хабар булан оьтгергенми? Йыбав булан оьтгергенми? Ону бизге ким хабарлап бола? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюсю Айшат радияллагьу ангьа. Айшат агьлюсю. قالت, айта тура бу: كانت ليلة النصف من شعبان ليلتي. 15-нчи гечесинде Шаъбан айны Пайхаммар алайгьиссалам гече мени янымда къалагъан гече эди. Ай, биз билебиз, Пайхаммар алайгьиссаламны къатынлары болгъан. Шу гече Айшатны янында болгъан, 15-нчи гечесинде. فلما كان في جوف الليل, гечени ортасы болгъан заман. Та бирлер, экилер. فقدته, айыкъгъан, къараса, Пайхаммар алайгьиссалам янында ёкъ. فأخذني عليه ما يأخذ النساء من الغيران. Мен, магъа как шу бары да къатынларда болагъандай йимик ревность, ревновать этдим дей. Эсиме гелди, гьали Пайхаммар алайгьиссалам гече туруп башгъа къатынны янына гетип къалгъанда. Бары да къатынларда болагъандай йимик, менде де шо зат болду, дей Айшат. Бар затны бар кюйде айта. Не этген? Олар гьали юхум бар деп юхламагъан, ревность къоямы юхламагъа? فتلفعت بمرطي. Шо уьстюмде ятгъан зат булан чырмалдым, дей. أما والله, ант эте Аллагь гьакъ учун Айшат, дей. Мени шо уьстюме ятгъан зат, дей, юн де тюгюл эди, йымышакъ одеял да тюгюл эди, дей. Гьасили, бир къатты, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшавунда эркин яшап боламыса да, садагъа этип эсгерген, алгъан жумаларда да сакъламай болгъан. Шо дюньягъа гирип, илине алмасын, тагъыла алмасын деп болгъанча шо къурсагъын бек тойдурмай, ач яшап, шолай яшай болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо уьстюне яргъалгъан заты да шолай болгъан. Ант эте Айшат, шо тюгюл эди. Оьзюню яшавун англата бере къысгъача. فطلبته في حجر نسائه. Баягъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны уьйлери тийип-тийип болгъан, бир къатынланы уьйлери. Гьарисине барып, ювукъ-ювукъ барып къарадым, дей, فلم أجده, мен тапмадым. فانصرفت إلى حجرتي. Къайтарып оьзюмню уьюме бардым. Пайхаммар алайгьиссалам къырыйында болгъан, намаз къыла туруп. Къырыйында ятгъанын гёрмеген заманда, ревность уьчюн уьюнден чыгъып, къырдан излей. О къырыйында болгъан. Къайтарып уьюме гелдим, дей. Бир ташлангъан опуракъ йимик, كالثوب الساقط, ерде сужда этген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. وهو يقول في سجوده, суждасында айта туруп эшитдим. Муна гьана биз нечик дуа этме тарыкъны Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан уьлгю бизге. Эшитдим айта туруп сужда этген еринде Аллагьу Таалагъа ялбарып: سجد لك سوادي وخيالي وآمن بك فؤادي، هذه يدي وما جنيت بها على نفسي. Аллагьым, сагъа сужда этгенмен бар чархым булан, бар оюм булан. Ва Аллагьым, сагъа инангъанман таза юрегимден, къарнымдан, дей. هذه يدي. Муна, Аллагьым, алдынга гелгенмен, эки де къолуна суждагъа салгъан кюйде. وما جنيت بها على نفسي. Шу эки де къолум булан деп айта, оьзюню бары да этген гюнагьларым булан, Аллагьым, гелгенмен сагъа, дей. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Не гюнагьы бар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам? Нечакъы адам яхшы болгъан чакъы, Аллагьдан къоркъмакълыгъы бек арта. Аллагьны бек таныгъан чакъы, Аллагьдан къоркъмакълыгъы бек арта. Гьали бусурманлар намаз, ораза тутагъанлар, мен яхшыман, мен женнетге гиремен деп ойлашып къоя. Оьзю башгъаланы ер гёрюп. Герти муъминлер, Аллагьдан герти таныгъанлар, яхшы амаллар кёп болгъан чакъы, азына затларына уллу гёреген бола. Аллагьу Таалагъа, неужели мен шуланы этип болдум деп, гьатта шу аз затларына ерли бек къыйнала. Шонча сыйлы болгъан, рагьмулу болгъан Аллагьдан. يا عظيما يرجى لكل عظيم. Я оьр болгъан уллу Аллагь, бары да къыйынлыкълагъа, бары да уллу балагьлагъа биргине бир сенден умут этебиз. اغفر الذنب العظيم. Аллагьым, уллу гюнагьларымны геч мени, дей. Бизин гюнагьларыбыз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къарагъанда минг керен де уллу. Гюнагьлары бармы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам? اغفر الذنب العظيم. Геч мени уллу гюнагьларымны деп тилей. أقول كما قال داود عليه الصلاة والسلام. Мен айтаман, я Расулаллагь, деген. Къардашым Давут пайхаммар менден алдынгъы алайгьиссалату вассалам айтгъанда йимик: أعفر وجهي بالتراب لسيدي وحق له أن يسجد. Бетимни топуракъгъа салгъанман. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьюнде йымышакъ тёшеклер, халилер болмагъан. Шу Аллагьгъа оьзюню тёбенлигин, оьзюню Аллагьгъа ялбармакълыгъын уллу этмек учун топуракъгъа салып бетин, топуракъгъа ябушдурдум деп айта. Аллагьым, бетимни. Мени есим, бийим Аллагьгъа. Аллагьгъа тийишли болду адам бир де уллулукъ этмей, гьатта топуракъгъа сужда этмеге. Гьали адамлар азына будкада бир охран болуп ишлей буса, намаз къылып болмайман деген адамлар бола. Бирев машин гелсе, Магъа начальник айып эте дегенлер бола. Валлагьи, бар шулай адамлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам топуракъгъа сужда эте болгъан. Асгьабалар межитде булай гьали болмагъан. Янгур явгъан кюйде палчыкъгъа сужда эте болгъан. Намазлыкъдан кёп зат ёкъ. Давда намазны къоймагъан, дав юрюлеген кюйде, чаба туруп къылагъан къайдаларына къылып намазны. Аллагьны алдында не деп айтасан? Аллагь тюгюлмю сагъа ризкъынгны береген? О начальнигинге айып эте деп къоркъамысан? Аллагьны жагьаннамындан къоркъмайсан. Аллагьны азабындан къоркъмайсан. Валлагьи, о начальнигинг де, о начальнигинг де, начальниклеринг де барын да Аллагьу Таала юреклерин сагъа бакъдырагъан да, сенден айырагъан да. Не только сени начальниклеринг, валлагь, орус да, жугьут да сагъа баракалла бере. Сен шо будканы алдында 2 минутгъа намаз къылагъанынга. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислери бар: «من أرضى الناس بسخط من الله», ким халкъны рази этсе, начальнигин, директорун Аллагьны ачувун чыгъарып, Аллагь да ачувланар, шо начальниклери, гьакимлери де ачувланар деп айта шогъар. «ومن سخط الناس برضا من الله», ким халкъны оьзюгер ачувландырса, Аллагьны разилигин аламан, магъа Аллагьны разилиги алдын деп, Аллагьу Таала да рази болур ва халкъны да барын да рази этер дей. Она шо иман, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан: «Аллагьым, мен сагъа сужда этдим, ай, инандым, къарным булан, жаным булан, чархым булан, гьакъылым булан», — деп. Шо зат ёкъ буса, сени иманынг заиф, бек заиф. Она шону лечить этме тарыкъ бизге биринчилей. Нече къылыкъ булан юрюсенг де, нече ораза булан тутсанг да, иш ерине етишгенде сен осалмысан, сен шайтанны къолунда топ йимиксен. О жагьаннамгъа сени дёгеретип баражакъ бирден. Оьзюнг де билмеген кюйде. Она гьана Аллагьдан, она гьана эгишлик, о гючлю сагъа бирев бир зат айтгъан заманда уруп боламан деген, о эгишлик тюгюл. Аллагьны буйругъун этип болсанг, она о вакъти эгишлик. Не деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам сужда этген кюйде Аллагьгъа? «سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره». Аллагьым, сагъа сужда этдим бетим булан. Сенсен мени яратгъан, сенсен мени къулакъларым эшитеген этген, сенсен мени гёреген этген. Аллагь чы сагъа онча ниъматны берип турагъан, о начальнигинг сагъа 10 000 манат, 15 000 манат бере деп, Аллагьынгны унутуп къаламысан? Гече юхлатагъанда яллыкъ гёрсетеген кимдир? Эртен айыкъдырагъан кимдир? Бу санларынг токътамай ишлейген этген кимдир? Оланы токътатса, бармы дюньяны гьакимлери, докторлары ишлетип болагъан? Аллагьгъа асилешип боласан шулай ерлерде. Сюннет затны этмейсен, борч болгъан затны нечик къоюп боласан? ثم رفع رأسه صلى الله عليه وسلم. Сонг башын гётерди сужда этген еринден. فقال, айтды дей: «اللهم ارزقني قلبا نقيا تقيا من الشرك بريا». Я Аллагь, тилей Аллагьдан. Лап да юреги Аллагьдан бек къоркъагъан адам дагъы да Аллагьдан тилей: «Аллагьым, магъа таза юрек бер». Къоркъмайгъан Аллагьдан къайры гьеч затдан, аркъа таянмайгъан Аллагьдан къайры гьеч затгъа, гёземеллик этмейген биревге де, бир Аллагьгъа тюгюл эсе халис. Муна гьана таза юрек. نقيا من الشرك. تقيا من الشرك, Аллагьгъа ортакъчы тутмакъдан сакъланагъан. Аллагьгъа ортакъчы тутмакъ, ол да янгыз идоллагъа къуллукъ этмек тюгюл, къардашлар. Сен Аллагьдан къайры бир дагъы бир затдан къоркъамысан, шо да магъа зарал этип бола деп, шо да сени Аллагьгъа ортакъчы тутагъан боласан. Аллагьгъа ортакъчы тутмакъны кёп тюрлю къайдалары бар. Бирев де сагъа бир зарал да этип болмай, дюньяны бары халкъы жыйылса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп гьадислери бар. Бирев де бир зат этип болмай, Аллагь буюрмаса, зарал этип. О кепде бирев де пайда этип де болмай. Олай бола болгъан буса, кёп пачалар яшар эди бу дюньяда оьлмей. لا كافرا. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагьдан тилей: «Аллагьым, магъа капир юрек берме», — дей. Капир юрек не затдыр о? Пайхаммар капир болуп болагъан затмы? Ону маънасы: Аллагьым, сени унутуп, шу халкъгъа къуллукъ этеген болуп, сени ниъматларынгны унутуп, нафсима, дюньягъа къуллукъ этеген, шу капир деп айтар, отрицать этеген адамгъа. Гьатта сабанчылагъа капирлер дей. Ай, урлукъну гёмдюреген, яшырагъан. Аллагьны ниъматын яшырасан. Аллагьны ниъматы, сен Аллагьгъа шюкюр эт, сен намаз къылып болагъанынга. Красный площадьда Москвада къыла намаз адамлар. Орусгъа гелгенде бары да абур эте шолар. Кимден къоркъасан? Она гьана шу Аллагьгъа ортакъчы тутмакъ тюгюл, ярамай, муна шу маъна бары да гире. ولا شقيا, талайсыз юрек берип къойма, Аллагьым, магъа, дей. Талайсыз къачан бола? Муна шолай затлагъа къуллукъ этсе, шолай затлардан къоркъса, бар затдан къоркъажакъ. Аллагьдан къоркъмайгъан адам эшик ачылса да къоркъмай бир затдан. Муна шу талайсыз адам, зайып адам шу адам. Сонг айта: ثم سجد, сонг бирдагъы сужда этди. Не деп айта суждасыны ахырында? وقال, айтгъан: أعوذ برضاك من سخطك وأعوذ بعفوك من عقوبتك. Аллагьым, сени разилигинг булан сакъланаман сен ачувланып къоймакъдан. Ай Аллагьым, сен магъа рази бол. Сен ачувланып къоягъан себеплерден арек эт деп Аллагьдан тилейсен. Ва Аллагьым, сени гечмеклигингден сакъланаман сен магъа азап берип къоймакъдан. Ай Аллагьым, оьзюнг рагьмунг гьар заман магъа алдын болсун азап бермекден деймен. لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Я Аллагьым, сагъа мен тийишли кюйде макътав этип болмайман, дей. Шо гьалда Аллагьгъа ялбара, тилей, сав бар яшаву Аллагь учун таза кюйде яшай, о вакътиде, Аллагьым, мен сагъа макътав тийишли кюйде этип болмайман, дей. Этип болагъан затмы Аллагьгъа макътав? Аллагь береген женнетлеге къарагъан заманда, лап женнетге ахырынчы гиреген адамгъа 10 керенге уллу этип бере дей дюньядан. Последний гиреген адамгъа женнетге. О женнетни къазанып боламысан сен этеген намазынг, оразанг булан? Бир уьй къалай ишлеймен деп, уьйде не гьалда къыйын тюгюлсен, оьмюрюнг гете. Бир уьй ишлеймен деп. Аллагь сагъа онча женнетлени беремен. Ону къазанып болагъан зат тюгюл. О саялы, я Аллагьым, сагъа биз намаз этебиз, ораза тутабыз деп беклеп болагъан ерде зат ёкъ. Аллагьым, сени сыйлылыгъынг, рагьмунг саялы гийиресен женнетге. Сагъа артыкъ алды билмеймен кюйде макътавлар болсун деп къоюп къоярбыз, гючюбюз чатмайгъангъа гёре. Шо бизин юрегибизде шо токъташма тарыкъ. Мен базан этемен, мен яхшыман, мен тазаман деп бир-бир адамлар бола. Аллагь сакъласын. Мен этген затланы санаса, Аллагь магъа борчлу дегенлер бола. Шонча да зайып адамлар бар арабызда, шону айтгъан заманда шогъар айландырып айтмагъа зат билмей. Бир не бусурман къардаш, не бусурман болду дагъы сен? Шогъар жавап берип билмеймисен? Неге болмайсан жавап берип, неге тюгюл эсе англамайсан айтылгъан зат, гирмесе къулагъынга, сенде ёкъ буса юрегингде, огъар айтып боламысан? ثم انصرف ودخل في الخميلة. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мени яныма шо еринден юргъанымны тюбюне гелди, айтды дей. Айшат радияллагьу ангьа эшитип тура, Пайхаммар Аллагьгъа ялбарып тилеген. ولي نفس عال. Мен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къырыйыма гелгенде, мен теренден, теренден тыныш ала эдим дей. فقال, магъа айтды: ما هذا النفس يا حميراء؟ Ай, Айшатгъа бир арив сёз булан, недир бу? Не тынывдур теренден алагъан, Айшат, сен неге деген? قالت فأخبرته. Айшат айта, мен хабарладым дей огъар. Чыгъып излегенни, къавшалгъан гьатта. Айлана туруп, талып гелген излей туруп. Къайсында бар экен, ондан экен, мундан экен деп. Болгъан затны болгъан кюйде айтдым дей. فطفق يمسح بيده على ركبتي. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мени тобукъларыма да уруп дей шо заман. ويقول, айтма да айтды дей: ويس هاتين الركبتين مما لقيتا في هذه الليلة. Огь, амалсыз. Нече де бек талгъан экенсен, бу тобукъ аякъларынг талгъан экен деген. Сен билмеймисен бугюн деген. Шаъбан айны 15-нчи гечеси дей. إن الله عز وجل, Аллагьу Таала деген, шу гече жагьаннамдан азат эте Бани Калб деген бир къавум болгъан. Шо къавумну малларыны тюплерини санаву чакъы деген. Нечакъы тюп бола малланы уьстюнде? Бир мал тюгюл. Мен айтдым дей: يا نبي الله, гьей Аллагьны пайхаммары, وما بال غنم بني كلب? Неге шу Бани Калб деген халкъны малларын айтасан айрыча? قال, о заман айтды дей пайхаммар: ليس في العرب قوم أكثر غنما منهم. Арапланы халкъ арасында, араплар лап да кёп мал сакълай болгъан. Шу мал сакълайгъанны арасында лап да кёп мал сакълайгъанлар шу Бани Калб деген къавум деген. Шоланы малларыны тюплерини санаву чакъы Аллагь жагьаннамдан азат эте деген. Шонча халкъны азат этеген гече, гечеген гече, لا أقول فيهم. Амма шунча халкъны аз этсе буса да, алты тайпа халкъдан Аллагь гечмежек. Шо алты тайпа адамдан дурмусан, муна бугюн жума гюнден башлап тавба этип, Аллагь гечгенни сюемисен, муна гьана айтагъан зат. مدمن خمر. Ичкиге даимчилик этеген адам, ичкиден айрылмай. Аллагь шондан гечмей. Бир. ولا عاق لوالديه. Ата-анасына къаршы, ата-анасына рази этмейген адам. Тынгламайгъан адам. Разилигин ал ата-ананы гечесин. Бу гечеден барып. ولا مصر على ربا أو زنا. Зинагъа даимчилик этип, саякълыкъдан тавба этме гьайы да ёкъ. Зиналыкъны шо юрюте, эртен-ахшам ашайгъандан кийин. Риба, процентге акъча берип ишлей. Дёртюнчюсю. ولا مصارم. Къардашлыкъны гесген адам, эркъардашы, узукъары, эгечи. Сен барып салам бересен, салам бермей. Сен къутулдунг, борчунгдан къутулдунг. Сёйлейсен, оьзю сёйлемей. Амма сен, сагъа олар гечмекни тилегенде де гечмеймен, олар саламны мен бермеймен деп оьзюнг гесген бусанг, Аллагь Таала сенден гечмей. А оьзю эришме сюе буса, ярашма сюе буса, сен Аллагьны алдында таза болдунг. Сен сени борчунг этдинг. ولا مصور. Адамланы суратларын этеген касбусу бар адам бар буса да, барын да етишдирме тарыкъ, айтма тарыкъ, суратлар этеген, адамны суратын этеген адам. Аллагь шонча да шонда уллу гюнагьгъа санагъан, гечмежек. ولا قتات. Тилчилик юрютеген адам бар. Адамланы арасында питне этеген адам бар. Шолардан да гечмеймен деген. Бир керен имам Шафии радияллагьу ангьугъа бирев гелип айтгъан: «Сени гьакъынгдан палан адам айта, булай зат айта», — деген. Имам Шафии айтгъан, рагьимагьуллагь: «Эгер сен герти айтамысан, шо айтгъан затны магъа герти айтамысан, сен тилчисен», — деген. «Амма сен ялгъан айтамысан, сен пасикъсан», — деген. Аллагь сакъласын тилчилерден де болмакъдан, пасикълардан да болмакъдан. Аллагьу Таала бизге, я Аллагь, барыбызгъа да насип этсин, тавфикъ берсин, къабул этсин шо гюн шюкюрюсюн этмеге, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин талайсызлардан этип къоймасын, я Аллагь. Къардашларым, насигьат узакъ болду. Уллу гечеде къадрусун билмек учун. Гечип къоярсыз, Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.